Unang kail, approve. Na, awan pa imbagak Nawan pa'y aya. Awan pa imbaga na, Chef. Ay, kunak no adan. Denggan nyo na lang tibilin ka. Agdangag ka. Siyak lang? Amin kayo. Aw, agdangag tayo ka na. Ang gamit. Aglinis kayo ti aglawlaw ti barangay, Welcome, ay talaan. Urod. No da makita yung basura. Unay supot ti kinde ket pidutin nyo, Unang kail, naglaka lang matgamti iparamid mo. Bisik lang. Kabalan ng aramidan tayo tangkay. Nagpilot iti basura. Number 2 agwalis iti kalsada. Number 3 agrunda. May kapat. Anya ti bilbilangam di taramay mo. Bilbilangag nga rin iti ipaaramid ni kapitan kada tayo, Chief. Nagadaw. Maramid tayo nga taamin. Ay, talaga narikat nga aramidan na. Manujin na bilang mo nga ipaparamid na. Upat. Kabalam ti aglinis dito yung kalsada. Datoy amin apay siyak lag. Saan ka mangiramraman Si kataglinis no kayat mo. Kaya na ko namday ta, Chief, kakaibagbagan ni kapitan kada tayo. Ay, di nak maniramraman, tayo nakagaran. Agharap ka. Asano nga dagiti ipaparamid ni kapitan? Di uray saan tayo nga aramidan ta kita. Awan mat ni uncle ka. Mapanmat makimiting iti ang ilay. Amuna pa, adi tayo inaramid tibilin na. Sa bagay makidya. Ibaga tayo tulatan nga inaramid tayo, Chief. Sige, tama pa nakagaram. Di naksusurutan na. Mapangkalaan. Adamot pa panak. Kapay lang ti makaamaw iti barangay tayo tayo nak makimiting itagalda. Wan, kapitan. Binilin ko dagiti tanon nga glinis da. Pidutan da dagiti agkaiwara basura. Ay kat nasaya at kapitan no binilin mo ita. Taado talaga ti wara dito kalsada. Ken agrundada inton rabi. Sapay ko mga rod at aramiden da dagiti bilin mo kadakwada. Naskan nga rami din da. Ito nga rin da ti kapitana. Ay nainteng, nagado nga agkaiwara a basura dito kalsada. Apay, awan man lati maibaon mo ang mabalin nga aglinis. Binilin ko na dagiti tanon. Ay, kababain nga men, no adda umay abisita. Ang mga nupanunutan daan arugit to'y barangay tayo. Adi tayo amo ti aglinis. Sigurado nga aglinis dagiti tanon. Naggagagit na. Agrunante ka anak ka kanikwan. Sus! No kinagagit lang. Mabalin nga ikuntis. Iso pati mga bata. Nailakit din apa nang idayaw mo, itiday jay akaanak ka mo. Kalagabit ang nagagit. Padasim nga ibahaw. Pinadaskon nga imbaon. Natulnog ka niya. Talaga nagagit na jay. Masikuranak man dito barangay tayo, tuyang. Tapay, anya ti pakasikuram. Apay, di mo makita. Anagano ti agkaiwara basura. Kay pakasikuram kumangay. Ay na, kababay na. No, da taga sa balya barangay ang makakita. Ano lang nga, ti magada dito yung barangay tayo. Ay katbayam ba? Saan mo't asika ti kapitan? Ay uray saan asyak ti kapitan. Da taga kabildata na bay. Anya nga rod ti kayat mong aramidan. Ay kat mapanak aglinais. Agin gagagat ka man ako nakaw. Apay ti ko nam tangdanan da ka. Uray awan man tangdan ko tuyang. Si kakit di may tangdan lang mo ti bagbagan. Sigay, inkaglinis no nagagat ka. Ay kat umay nakadway na. Ay pakpakawan, mapanak la makimaritisan. Ngam day ta aglinis dito'y barangay. Iti pag-istoryaan tama rito yang. Awan na isaganap. Dakmat amo nga umay kay ta. Tunggal Sabado laang ngamin nga umay ka maki-istorya dito Tersinak. Ay na, sa anak ko mga umay itaalunays. Ang awan mo ngamin kadwak ije balay may. Apay, napananibadong mo. Mapan ka no aglinays di ta kalsada. Nay, apay nga iso. Kat binilin ni Kapitan dagiti tanod nga aglinays. No binilin na ida. Ayan dangay nga raw. Kanay, anya ti urasan. Ay, jak amaw. Apay, ajak mo't ida makita nga aglinays. Ni badung kaw, nagsapa arimwar anapan naglinays.
Inrugi na ijay abagatan. Iso adi mo pa ila makita ika. Nagmayatan day ta, aramidan ni kabadaw. Inton umalal daw, aglinis ton dito'y kalsada, dito'y sangwanan ti Tersinam. Makitam taon, maray. Ay kat picture to man, tapno adda maipakita ka ni Kapitan. Ay saanin, maray? Ta saan mo't nga agpabayad ni Badungkaw? Dagiti tano tinabilin nga aglinis, sa bali mo't gayam ti agdrab-trabahaw. Ni Badungko nga men, maray, uray saan mo nga ibaon, agtrabaho latta. Ay kat natulnog no kasta. Permi uray no awantang tan na, agtrabaho latta. Ay kat nasaya at launay, maray. Kasta ti kinagagat ni Badungkaw. Nugin nagatan, ay saus, numero unaw ni Badungkaw. Apay, anya day taawit mo anak ka basket, maribanang. Merienda ti karga da ito, maray. Merienda? Ay katmangtad kamot nga rudan Merienda dagiti tanod nga aglinlinis iti kalsada. Kita man dita kalsada, maray. Ada ka di makita nga oray may sa atanod nga aglilinis? Awan mo't ngagpaiso. Angam addamay sa amakitkitak nga aglinlinis iti kalsada. Ay sigurado anikwarog. Anya anikwarog? Bigbegam mo't nga min analaing Ay saan ay anikwarog dayta? Bigbegam nga rod analaing. Ha? Nimot gayam pari badong. Apay nga iso ti aglinlinis. Rumbang kuma adagiti tanod. Nga idaunwan kumani kwarog. Katkasta mo timbilin ni Inteng. Sadot mo tagiti tanod. Uray ni kwarog, masadot mat. Kitawan mo't amakitam. No kasta, ni nga rod pari badong ti pagmeriendaag. Ay katuan ata iso di agtrab-trabaho. Ala, marikwanag. Taitad ko kankwana da ito'y merienda na. Ay rumbang laang namin. Iso tinagagal. Nagsayaat kan maray, tayo balunan nak iti merienda. Wen tanaggagat ka nga agtrabaho. Lipasag alinisan, aging gayay ungtaw iti barangay Kabildatan maray. Na, saan ka amabanaw? Ay saan maray? Basta pagsayatan ti barangay Kabildatan, saan ka mabanaw? Ay kat, ituludan ka nga rod iti kanam inton pangal daw. Ay ket may mayat manin na maray. Uray la iso ti maitulong ko ken kamot pari badong. Hingga nga rod mang tiliwan ti manok yu maray. Taison ti partsam, ronda pamigsak naglinay. Ay wen pare, talaga akas ka ti aramid. Nakayumot gayam ti binilin ni Kapitan nga aglinis dito'y kalsada. Well, na kami ngagpaisaw, nananaw. Kay, anya ngay nga roter aramidin niya. Saan kayo mat nga glinlinis? Ay, nagina na kami biik. Napamon nagaram ni Chip Kwaraw. Banji-banjing kami na. Nagsugal kami. Ay sus, kat no nabayagan nga bawal ni Kapitan ti agsugal dito'y barangay. Awa mo ni Kapitan. Gaputawan ni Kapitan aramidin niya ang dagiti bawal. Ay madi ati kasta. Kasanaw numaamon na. Tawa nagikulong. Papay katawanan. Amin alumabas, ayaban mi ngagsugal damoy. Dagiti mapan ko may tital-talaw kun bangkag da. Ayaban mi! Diyan pula mga paabakin. Pangabakan damo na. Sabay ay. Nay! Simangpot ka mo itong Jeff! Kasla Birnis Santo Mutarupam. Tamagang pa lang. Nay, apay nay. Hindi mo tamagang. Tanasakit tinakam ka. Kaya't mo asawain. Kwa. Nabastadak manang. May kamanaw na pan nakabasted mo, Check. Diya kaya't abilangay. Tanamin na daw. Ay, Check. Tapno maagasan ti sakit tinakamaw. Kung may kagidi, tagsusugal tayo. Yawan man. Parang sakti mga bak.
Tatagaridan dagitag susugal ita paradaan. Ay sus, dakwarog dagita, kung dagiti tanod na. Nalabsak ida nga agsusugal itay napanak gimatang dita tirsina ni Marikwanang. Nagmayatan ti biyag da. Agsusugal da. Idinto ta saan da pa yan narami dagiti patrabaho kadakwada ni Parinteg. Kasanong agtrabaho da, kat adda kamit ngamin nga trabaho. Maramit ko lahig da ita, kas tulong ko dito'y barangay. Apay, masapol ayang ngamin at tumulong ka dito'y barangay. Kababain nga ron, may kadagiti bisbisita nga umay. Santo pa'y amabayin dagita atanog. Kaya maun, kamidik langay, uray si Siak. Ay nabadong awan tumula ti maganab mo dita. Say-sayangam lang ti oras kan panawon mo. Ay di naman kontra-kontrahin si Katuyang. Kakaiso na nakabwilo ako na tumulong dito barangay. Basta kita ti magbaga. Adupay gayan ti linisa ka. Sa nabalay, tanalawa mo tayo tinalinisa. Sigurado, maragsakan ni kumpare ngayon tayo ito nagaway. Nandala. Marikwanan! Picturean nagsamay. May sabay ah. Ay kat umisama ka. Uno ang misuota. Saan anapatag no umisam, wano agusugot ka. Basta agtrab-trabaho ka ang mapikturan. Kastaya. Nga mapay, kasapulan na picturean nak, mare. Tapno ada ipakita ka ni Kapitan intong sumangpal. Uray sanay. Masapul pa aya. Nga ipakitam da ito'y na aramida. Voluntaryo da ito'y mare. For documentation. Iso nga, sige. Aglinis ka lata, kabadong, tapikturan ka. Payakas Joyce. Tayata tayang dito mo mga babak. Ewan nga raw, mas dawak man. Naibusan tin na pasadaak. Uray siya, awan mo tin paggasolinak tapno makapasada ak manay. Ay, awang kwartatan siya. Kas lata pimpi man. Ay inyawag kumatkan ka nga ibaon mo ni Kwarog ason duwan nak ije ilay. Imbagak kan kwa na. Agam awan ka no ti paggasolina na. Tamom, kabayatan na awan ka. Nagsugsugal ti inararamid da. Ni Kwarog? Nagsugal? Katwan, isuda kadagiti pada na at tanod. Dagiti tricycle driver. Nagmalmalam ken nagpatpat nagdaan nagsusugal dita paradaan. Ay binilin ko ida nga glinis da. Sanda mo ta naglinis. Kita no asino ti madamang aglinlinis. Tumanaw ka di tatawa tapno makitam. Asino da dyan? May sana magaglinlinis. Awan sa bale no saan ani kumparim abadong. Iso amin tinaglinlinis, manipod purok uno, aging gaditi purok tayo. Nagagatan da ita kumpare. Ay, wala. Makitam ita, tigalad dagiti tanod mo. Nang runa jay ka anakham. No awan ka, sabale, ti aramiden da. Ikay lang mabayin at tilaklakayan ti pinaglinis yaw. Ichip ngamin kapitan. Unak ngaglinis kamay. Una na asanay. Napayasak man ti pabasulin niyo. Ay di kayo nagpinabasol. Basol yo amin. Nangrunakin ka kwaro. Sika, ti pagtalkak dito. Ta sika ti chip tanaw. Ay di nakpatpatsin. Ay, sana na maulitan kay. Nagtulnog kami. Pakawanan na kami. Ay talaga nga tulnog kayo. Tano saan sukatan kay ame? Ay, uray siya. Sukatan na. Amin ko naknaroon. Awan kinabagyan. Aramidan niya, titrabaho niya. Tatabataw. Da kami ti mangituloy iti linlinisan. Ne, kompleto kayo matatanag. Sige pare. Tumakder ka dito at bayamon adakwaraw kan dagiti tanong tiaglinis. Ay kat, sige paray. Sa bagay, naramid ka, tipasit ka. Ala, kakatuwa. Aglinis na yan. Aw, apa nakatakder kayo dito? Linis na gano'n. Agyaman nagpare at naanos ka naglinlinis. No paray, ti pagsayatan iti barangay paray. Awan ang nyaman na. Umay kang nga rin. Ada papananta. Sabi mo ti papananta paray. Di mo ayak kaya nga thank you.
Ay mapantag ni Rienda di Tersina ni kagawan ko na. Ay katuwa na baray. Day talaga yan. Day taman baray. Nalpasan din patrabaho kada kami ang kail. Ay nakalinis kayo dito yung barangay tayo. Sumungbat ka may usay. Ayun, Kapitan. Uray kita inyo. Malinis yung kalsada. Tawanan tiyag kaiwara basura. Eh dasaya ko kasta. Ang kail, ilibre na kami nga rudmat ata, ilibre ni Tata Badang. Ice cream ko makap. Eksakta. Ada umay nga glaklako iti ice cream. Ayaban nyo nga raw. Nagulpit nila ko na. Ay, nagmayatay. Ice cream! Ditaw yan!